Urwaruka ruhurikiye mu muhari w'Imbonerakure mu gisagara ca Bujumbura ruri kumwe n'umukuru wago Mairie. Inyuma y'ibikorwa byo kwinonora imitsi rwakoze kuri uno wa gatandatu itariki 23 z'ukwezi kw'icumi umwaka wa 2021 rwagiye kwifatanya na koperative VASO muri Mairie mu guteragira ibigori mw'itongo rya leta riri muri KIZINGWE-BIHARA ringana na hegitari 25 nkuko twavyiganiwe n'urongoye ugo rwaruka Mairie bagiye gufasha mu ntumbero yo kwitabira akamo k'umukuru w'igihugu ukura amaboko mu mpuzu mu ntumbero yuko umunwa wose uronka ico ufungura umufuko wose ukaronka amafaranga. Kino gikorwa twagitunganije mu ntumbero yuko Imbonerakure zo mu gisagara ca Bujumbura zinonora imitsi, hanyuma kuko murazi yuko kwinonora imitsi kugwaruka nkuru ari ibintu by'ikimazi, kuko kugwaruka udafise inguvu shoruba rumaze, ariko nico gituma rero twaciye duhurira hamwe turatunganya runo rugendo mu ntumbero yuko twinonora imitsi twimije kuja mu bindi bikorwa bitandukanye. Mu bisanzwe kuko nababwiye ko ugwaruka biteza kuguma rufise inguvu n'ishaka ryo gukora. Uno murima mubona ungana uku ni umurima wa VASO Mairie. Umurima wa VASO Mairie tubwire nk'abarongoye umuhari Imbonerakure mu gisagara ca Bujumbura twabonye yuko uko tungana kuko turafise inguvu turakomeye ko inguvu zacu zidoherera kugira ikarashishi gusa, ariko twoca tuza no mu bindi bikorwa by'iterambere kuko murazi yuko nyakubahwa nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi yamaduhimiriza kwitaba ibikorwa by'iterambere kuja mu makoperative atandukanye kugira duhurire hamwe mu ntumbero yo kwiteza imbere. Naco gituma rero twaciye duhura muri no murima kugira dutere ibigori, ibiharage n'izindi mbuto zitandukanye. Bamwe bahora biyumvira yuko abantu nk'abo bavuga ko Imbonerakure zoba ari gutera akajagari mu gihugu, abantu nk'abo no bahanura ko no babwira yuko ivyo biyumvira atari byo, ahubwo Imbonerakure ni ijisho ry'igihugu bikongera ukaba ugutwi kw'igihugu ndetse n'umugambwe CNDD-FDD. Twebwe rero ibikorwa dukora ntabwo ari ibikorwa by'akajagari, dukora ibikorwa byo kwiteza imbere no kuraba uko abantu muri rusangi tubayeho gufashanya muri ibi canke biri. Urongoye umugambwe CNDD-FDD mu gisagara ca Bujumbura asanzwe ari no muri koperative VASO yo mu gisagara ca Bujumbura nawe nyene arashimira ugo rwaruka kuri ico gikorwa c'iteka baranguye, anahamagarira n'urundi rwaruka kwitabira ibikorwa vy'iterambere nk'uko babihamagarirwamwo n'umukuru w'igihugu cacu General Major Evariste Ndayishimiye. Murakoze kuduha ijambo. Bwa mbere umuhari w'Imbonerakure n'umuhari w'umugambwe CNDD-FDD ubutegetsi, kandi uyu muhari ukaba ukurikiza imigabo n'imigambi akarangamutima k'umugambwe wacu mwiza CNDD-FDD. Cyo gituma nk'uko igihugu kirongowe n'umugambwe w'ubutegetsi kiguma kidusaba yuko tokora ibikorwa tuma koperative turi hamwe, naco gituma rero umuhari Imbonerakure witavye kano kamo kugira ngo wereke abarundi n'amakungu ko umugambi wo gukorera hamwe mu koperative ari umugambi ugwaruka w'Imbonerakure cya Bujumbura bushigikiye. Kenshi bavuga ati ugwaruka umugambi CNDD-FDD cyane cyane cya Bujumbura mu kivi kimenyetso yuko imigambi y'iterambere iriko irangurwa n'umugambwe ubutegetsi kandi ushigikiwe n'umuhari Imbonerakure. Aha rero twaje kugira ngo dutere imbuto y'ibigori, akaba rero umuhari Imbonerakure waje kudushigikira mu ntumbero yuko witaba kamo leta yateye abarundi bose kugira ngo ugwize ibikorwa cyane cyane uburimyi. Hajya rero uburimyi nta gihugu na kimwe ku isi kigeze gitera imbere kitabanje guteza imbere igisata cy'uburimyi. Ako niko kamo rero twateye Imbonerakure kugira ngo bitabe bino bikorwa bakora ko no munsi. Abo bacyoza umuhari wacu mwiza w'Imbonerakure n'abatawuzi
umuhari w'imbonerakure urangwa n'ibikorwa, urangwa no guteramira amahoro n'umutekano, ukarangwa no kuduza ikivi. Nikigaragara ni iki kivi bagiye kuduza uno munsi. Iki kivi kukije uno munsi kubisanzwe ari abakozi twaye gushirayo kubashiraho nk'indwi yose. Urabona yuko ivyo abakozi bari gukora indwi yose Imbonerakure babikoze mu masahani. Ikimenyetso kigaragaza neza yuko umuhari w'Imbonerakure ari umuhari w'ugwaruka ufite inguvu kandi izo nguvu zikoresha mu kubaka igihugu.